Veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Uglavnom, danas je malo drugačiji klip, šta radimo, znači naslov će biti fazon da ja otvaram misterioznu kutiju. Međutim, ja sam tu misterioznu kutiju jeli već otvorio, ali ono, bože moj, mislim, dobio sam je od strane Gearbesta, pa razumijemo se, zar ne? E sad, želim nešto da vas zamolim, a to je, znači, imate dole ove linkove ovih stvari, znači, isklikćite po par puta, znači, bukvalno ono, 2-3 puta kliknijete, izađite i to je to, bit ću vam zahvalno od srca i kogod to uradi, dole u komentarima nek napiše hashtag jesam ili je srce na komentar. Pa sad ovo, dobio sam znači jednu tastaturu, begi, znači tastaturu, gledaj sad ovo i dobio sam begi i miš, samo sekunda, znači dobio sam i miš, gledaj sad miša si neki. Znači ovo dvoje, bez jebancije, šta mislite koliko je para? Ova dva sranja znači, bukvalno, gledaj ovo. Znači miš, tastatur, Baggy Gaming, ovo inače sve sija Baggy, znači kad se uključi ovo sija, aj zdravo, znači kake ba zajebancije, kake balan tastatura od 1000 maraka, šta je s vama, znači ovo je ljudi, znači 16 dolara, bukvalno 16 dolara i miš, tastatura, znači sijaju, aj zdravo, gaming, Baggy, znači sve. Stoji to sve, brate, da to nije sad, ne znam, nije neki kvalitet, wow, ali brate moj, znači gledaj miša. Gledaj miša, znači moto speed Baggy, moto speed, znači čuli ste, moro je barem nekad neko čuti, znači njeg inače trenutno koristim, miš je brutala, znači mijenja boje, ma kakav semafor, znaš šta je semafor za ovaj miš, znači pička, eto šta je. A i sad realno, brate, šta mislite koliko košta ovaj miš? Znači, brat moj, znači niko od vas ne pogodio, kvaliteta ubija, znači ne znam ni ja koliko ima onih kuraca, DPI-a, pički materni, sve ima, ima i onih gumbiće sa strane, sad ću vam pokazat, znači gledaj ovo, dugmići, ovo ono, pičke materne zajebancije, Baggy, 20 dolara, znači ja miš bolji u životu nisam imao. A znam, brate, neke miševe koji sam ja imao, koji sam lično kupio, znači za 40-50 eura, brate, znači ne mogu se porediti sa ovim mišom, a ovaj duplo jeftiniji. Tako da, bratine moje, znači dobro razmislite. E pa sad, ako ste mislili da je to sve, nije Baggy, primijetili ste novi slušalce u mom klipu, jeste li? Jeste li primijetili novi slušalce u mom klipu? Pazi, Baggy. Pazi, Baggy, sijaj on nešto, ovo ono, kaže, haos, pičke, ludilo, bas, znači, kaki su basovi, viče, platio slušalce 150 eura, brat moj, znaš kakav bas ima, ljudinobolan, ove slušalce, dao su oko 40 dolara, tako nešto, znači, oko 40 dolara, opet provjerite dol, link je u deskripciji, znači, fazon, ja sad ništa ne čujem, znači ništa ne čujem, Baggy, muzika udara, aj zdravo, znači slušalice ubijaju. Također imaju ovaj dobar mikrofon, znači plastični, ne savija se, to je još bolje, jer ja ono govno uvijek izlomim, znači i ovdje malo čak sija kad ga upalite, znači kad upalite ovaj mikrofon i to malo zasija, znači Baggy, ovo sve košta zajedno oko neki 80 do 100 dolara, znači Baggy, ovo je džaba, realno, pogledajte, znači dobio sam dva miša, jednu tastaturu, jedne slušalce, Baggy, šta hoćeš više. Tako da, bratne moje, znači dobro izklikćite ovi dole linkove, znači bit ću vam mnogo zahvalan, kogod tu uradi, nek napiše hashtag jesam, ide srce na komentar. To bilo to i veliki pozdrav od Šoneta.